gape ge re kgaogana ka weekend e be e le around bo ma 1 ge ke sene maaka ya ka re no banna batho ba khutse batho ba bereka le ge e le gore moroka batho a ba bone maitapišo a motho motho wa tetapiša ge modimo le badimo ba moputsa batho ba tšea moputso wa motho la ba uapeša dipataka ba lebetse gore wa motho wa modimo bana ge nna re gona re jwa maširi dia jwa owa yena o theogetše moroka ko go amogetse ngwanešo ebile ke go tamile ka gare ga lane go la pitšentše kgolo tharolong ya mathata nke o no ja sebaka se o tamiše babogedi ba theeletše ga mmogo a lebalele ba rena prof a ke go leboge malome ka kapa modimo ko mogolo man re a leboga ge e sa le re bonane go tloga maloba a senke ra gahlana le bothata nne go tloga mola ka 1 fihla gae ka hlapa ka tsamaya le ntate mampana le ntate mbewe le mogalaboa ga malefo le mokgekolo wa gešo ditsela bale di le ba Witbank wa re a go lokiša mangwe mathata ra bua ka masa ebile nka se re buile ka gore no fetša re bona gore a re no robalang ka thukwela ra tla ra re ge re tsoga re bonana le tše dingwe bjale re a leboga modimo ko mogolo modimo re lotile modimo wa badimo modimo wa gore phiriša ga ke dumediše magoši ke dumediše mangaka a gešo ka mokana ga ona ka go fapana ditšhupe didupe ke a letamiša maga gešo moroka o re thobela baruti ba dikereke ka moka ka go fapana ga mmogo le baprofeta moroka phatlomošo o le diatla o re šia o maga gešo ya go hloka sekutu ke dumediša batheeletši ba Motse Community Radio Station balatedi bathekgi ba lenanego le mananego a mangwe ke a letamiša ke boe ke tamiše maga gešo ka mola mafarahlahleng moroka o re thobela lena le re bogetšeng le lenkgole le kgausu le re thekgang ka mehla maga gešo ka didata tša lena le sa re feleleng pelo moroka wa le dumediša maga gešo batswadi baka ke a le dumediša le kae nna re teng kgaetšedi ya ka a ke di thome ka mo go tate ke bagamang nang ke masetlane tafrokopo a kgošimatsebe o ga kgošimatsebe ka sereto tate ke tse ke mang sereto sa masetlane sa gago nna ke na le sa bosogana ke go kwele jwale no re a leboga koko le ka ditsebiša gore le mang le tšwa kae gae tate ke masetlane ka leina ke tse tate ke mang ke Steve ya ke Steve masetlane koko le ka ditsebiša nna ke nna morwe masetlane ge di ya ka mola go kgaetšedi ya ka ke a mokwa gore o aparetše ke mokomane di-flu di fihlile ke mang kgaetšedi nna ke nna Ivone Masetlane nna ke nna Mokgatla Masetlane o Mokgatla Mokgatla ke leina la gago o no ile go belegwa bara o ke Mokgatla ke na kry-ile ba re ke Mokgatla ya no a go neta ba re a leboga no malome ka kapa kuo o tlo lefa melao ya kgašo o tla lefa le gore tshepedišwa ka mo radiong e sepela jwang a kere aga ba ga Masetlane re a leboga re letamile ebile re le amogetše ka gare ga lana go la pitšentše kgolo jwale ka ge le tseba gore lapa le lengwe le na le melao ya lona le ka mo pitšentše kgolo ka mo gone le ka mo gore berekišanago ka gona le balli ba batlilego re kgopela re difounu di beng silent sa mathomo sa bobedi re kgopela gore
re seke be ra bitša maina a dingaka baporofeta le dikereke mo moyeng. Se sengwe gape le baagišane ba rena ga ba bitšwe ge ka ba moagišane no ba wa moagišane wa ka, bona ba tla botsišana gore e ka ba wa ka mo, e ka ba wa ka mo, e ka ba wa ka mo, e ka ba wa ka mo. Se sengwe gape ba gešo re kgopela gore ntle le go dika solo ditaba tša lena le di bieng tafoleng ka nnete, ka baka la re nnete ya phediša yona re a e hloka. Nnete yewe e ka be e ješa dihlong e segiša e dia jwang re a e hloka, ebile re a inyaka gore mogala bo ga Moremi a tla tseba gore na o le thuša ka eng godimo ga nnete ya mohutamang. Se sengwe gape re kgopela re dipotšišo di arabiweng go ya ka mokgwa di botšišwago ka gona. Sa mafelelo ge go ka diragala gore re tle re tekhwetše mohlomongwe re fitlhile seemong sa dingangišano, re seke ra tsenana ka ganong, re theeletšaneng ka hlompho. Ge mohlomongwe o nyaka go bolela o no emiša letsogo, re tlabe re go lebeletše, re tlo go fa sebaka gore ba tle ba kgone go go theeletša go swana le wena go bo theeleditše ba bangwe. Sa mafelelo dilo tše le di bonang mo ke di-camera tše. Di-camera tše ke na le bonnete ba gore lena le le ba babedi le a di tseba. The reason why ke re le a di tseba, le tlo le bogela dipitšeng tše kgolo mo difounung. Jwale le kgonne ba bogetše lena. Lebaka la gore dilo tše di be gona ke lebaka la gore go jwale ge le mo le ba ga Masetlane ba šetše ba le bone ba ga Masetlane, ba šetše ba founelane šibawe ba re ba ile pitšeng tše kgolo napile e tlo gore go sasa go a ba le wo mongwe gape a kitima a ba founela a gaša dilo tše lena le sa di bolelang tša maaka, gore ba tšwele pele ba le hloye, ba tšwele pele ba lwele lena, goba le tšweleng pele le lweng seng sa lena. Jwale dilo tše ke bohlatse ba gore tše ba ga Masetlane ba di boletšeng šidi di bone ke mang le mang, di kwele ke mang le mang. Wa tletleng a sepela mo meloko le metswalleng ya lena le baagišana a bolela maaka, ba tla be ba tseba gore ga a rereše. Jwale ke lebaka la dilo tše ke di beng gona batswadi ba bantši ba di bolela ka mabaka a bona nna re sa tsebeng. Lebaka la rona le le ke lona le la di-camera. Kgaetšedi yaka ke tlo go bapala setsopolwana fa, ge ke fetša go bapala setsopolwana se ke moka o nape o tsene ditabeng o re fe ditaba tša gago ka botlalo kapa tša lena ka botlalo. Maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se. Motse Community Radio Station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši. Aga mphe ngwanaka a rekwe. A ke thome ka go dumediša ka Kapa, ke dumediše Ntate Moremi, ke buše ke dumediše batheeletši ka moka mafelong ka moka go fapafapana. Jwale ka ge ke boletše gore ke nna Yvonne wa ga Masetlane. Rena re tlile ka mo radiong tšatšing la lehono ka baka la gore re na le mathata ka lapeng, gomme go tleng ga rena mo re lebeletše gore re tlo hwetša yona thušo. Gomme sello sa rena ka kwa lapeng se segolo ke batswadi ba rena ka kwa lapeng ga ba dire dilo ka go ya ka tsela. A ke thome ka mo motswading wa mme. Motswadi wa rena wa mme ke gore o nwa jwala ka kudu mo e leng gore re ja ke dihlong le ga re sepela strateng. Ke gore ga a nwele jwala o dira mašata ka lapeng, gore ga go be bose go ba pšhatliwa ke mafestere. Ke gore o dira dipšiša mare mo e leng gore re mo hwetša le tseleng, batho ba re founela gore mmago le našole tseleng. Hei, kore re tšhaba le go ya medirong ka Kapa, re tšhaba le go ya di-familying, kore everywhere we go re no bolelwa. Ke yone re lang ka yona ka motswadi mma go rena. Ge re tla ka hlakoreng la tata go rena ke tata go rena o go la pay, Ntate Moremi, tšhelete ya gage ya pay ga re e bone. Kore ge yena ka beke ya pay re šetše re tseba gore o tlo nyamalala ka gae.
gare ga kgwedi ke motho le tlo segišana a ba le botsa le ka mokgweleng gore ga a swara tšhalete o tlo dirang e fela immediately a e swara tšhalete ela kore ga a sa le bona le bana ba bannyane mo gausu ga a sa ba bona o bolela ga e le gore ke dintšhi ba tloge mo gausu ga gage sa go kuša bohloko ke gore karata ya gage ga e gona mo go yena e ya mašoniseng ge re sa re go mašonisa ola re lata re šala morago ga e gona e tšere ke mo mašonisa ga re re mmolediša ka yona tšhalete ela gore kgantata gore na ke eng gore botša ga e le gore ke ya gage yena o re godišitše a ka seke a re rekela bopi re ba bagolo go njwale re bone gore re ya jwang sa boraro ntate ka kapa ke gore ka kwa gae ka kwa lapeng re le bana ba motho ga re kwane ebile o ka re ga re bana ba motho ka mokgogoleng ka gona ke gore re kgone o bolela ka difounu ra bolela o tlo re wena ga o theeleditše wa re a wa ba kwana e fela ga re thoma re kopana ga go be bose e ba ditshele e ba bohwirihwiri go a boa lesebo la tsena ka gare ga re kopanyeng dihlogo re direng se se kaone ka molapeng ba boela morago ba bang ba bolela ga e le gore bona ga bana ba ka se kgone go ka thuša jwale rena ga rena mebereko re no dutse mo gae ga gona tšwele pelo ke malwetši ka mo a re affecta kore tšentši motswadi a ka di hlalosa ka kwa gae gore yena o hlopha ke eng be ke rata gore yena mohlomong ba ka re botša gore lebaka ke eng la go dira gore ba nwe jwala ka tsela ye mo e leng gore ba re tshegiša ka batho rena re lapile ka kapa nkana ka re from 1997 ba enwa jwala re tsamaye re tsena mo re nyaka thušo re ya dingakeng tša go fapafapana re nyaka thušo re hwetša re dipotse re ba kaone aowa tšiki a re tsebe gore na ba re le badiša go ba jwang e se gale gape ba boela mola jwaleng kore ga go bose ka kwa lapeng ka kapa ga go bose total ka mo go mme motswadi go ba boima kudu ka baka la gore ke mosadi re lebeletše gore ke yena a ka tlang a re bontšha tsela ya bophelo gone jwale re hloka le motho e leng gore re ka bolela le yena jwale ka motswadi re no hwela ka gare le batho ba šetse ba no re bolela ge re sepela ba re bana ba letagwa lela go bohloko ka kapa go bohloko ka kudu kore ga ke tsebe le gore ke hlalose jang ba bang ba batla no tlalelletša mo bona ba ka kgonang ke a leboga dumelang ka moka ke a dumediša ntate Mariame le ntate ka kapi le bašomi mmogo ka ena nna ka ge ke boletse ke re ke nna Mokgatla Masetlane nna ke tlo bolela ka motswadi wa ka ke dutse le ena nako e telele ke gore vele motswadi wa ka o nwa bjala too much mo e leng gore le ga nyarela kwa tseleng kwa o utlwa bohloko o šetse o mmona ga nyarela o tshwanetse gore vele o kene ka montlong o kwale ga fihla o walwa go ya le ka mokgwa ba boletseng ke lekile ka sepela ka be ka fihla mošate ke mešitse mošate ba mokgalema mara a sanke ebile a emiša le gore a ka hlwa inwa bjala le bile nna re bile re tswile ka malapeng re tšhabile le bana ba rena re sepela le bana mo re yang re jula jerumong re jula le bana a gona mo e leng gore re ka llela mo teng mo go gona ga re itle le go tla gae ge o itla o ba tsota batho ba go founela o mmago o kae wa ya modirong o tšhaba le go ya modirong go fihla modirong o tla ukwa ba go bitsa ba go botsa ba re ke okhwe o a bina o dira eng o a rogana even ko re ga kgethe le bakgonyana ka moka o a rogana motswadi wa rena bjalo ka ge ba boletse ka tata gore na wa tata gore na yena tsa a setsentšhi ke tsona tseo tsa gore ga anya ko go dira selo ka lapeng a ba re botsa ka gena a ile gore o re godišitse ke nako ya rena yekho ya gore rena re fepe yena gone bjalo awa ga ke sana tsentši pele re ya ka mo batswading ka mo lela ka batswadi ba lena le kwagala le nyakela batswadi ba lena thušo lena ka maphelo a lena mo maphelong a lena re sa ba le batswadi ba re ba tšerere re ba beetše kua
re lebeletse maphelo a lena le ga botse lena le a kgotsofala le a phela jwale nkane le sa botseng aka kgopela tshwarelo yawa nna ke na le bothata for sure ke na 3 years to 4 years ke tswa a ke kwishe gore ke tla re ke sebabo ore ke eng se ya loma and se fisha ka mogare nako nngwe se tswa molala nako nngwe sa tswa ka mo khokore sina tswa mo go le mogong ke na le 3 years ke ile ka sepela ka re ke ya dikerekeng ka ya kae ka ya dingakeng tsuku ka moka ga sanke ka kra thushe le ge ke bolela ge ke ilana le go nubjalo ke sa le gona ka moggo ke ya loma ga ke roba le bošego ke yona e leng gore nna ya ntshwenya nna ke Livone a ka mathata bophelo nna ke tshwenya ke spinal le letheka ka boa ka tshwenya le ke dirope ka masaiteng ka mokhosi a ke kgone go dula nako e telele wantse ke dutse fase nako e telele tša ngangega di ba bohloko ke lekile go ya ditleliniking ba mpuitse ke ka ge ile gore ke operation ka baka la gore ke na le ngwana e leng gore o na le 6 years no ke mmele ka operation so ba mpotsa ke ge ile gore vele ga o belege ngwana ka operation go ba ka mogo e fela ga ke dumele ka baka la gore go ba boima mo leng gore letheka le ga ke kgone inama ke ina mologa gore ga ke sa kgone o bereka le mešomela be ke bereka gale se seng ke sona se sa gore ga re bereke re dutse ga re na plan ya bophelo ko re a leka mara ga go loke mo bophelong ke a leboga nke le emise matsogo a lena left ke nyako bona something ekwa kgaitsedi mogatla aga ya bana menwana ya tsetsema gore re ka hlakoreng la botoborosi aua dilo di sepela ga botse jwale ke kwele mogatla a re ba dula dirumo le dula dirumong jwane le apere direng le sa dule bogadi re sa le busy re saga le saga jwale le yaga le dula dirumong le sa dule bogadi mogala bja ka o berekela gona ka mo site mo re dulang okay all right and then Yvonne a ke re nyako le thuša gore a ke re ge mosadi a nyetswe ga a sa dule gae o swantse a dule bogadi gore a dule ga gage a nna ntate ka kapa nna ke dula bogadi okay ke dula bogadi ke dula le mogala jwe le bana baka okay jwale ka baka la gore ke batswadi baka ke bone go ntshwanetse gore le nna ke eme ka maoto mogatla ke kwele o re koko ga a kwele thabola mmotlana o roga le bakgonyane o ba roga jwang bakgonyane ba dula dirumong yena a dula ga gage a ke re nako ba yeta ba yeta ene nna ke dutse le nako e telele mohlomongwe o ba tsenelela ka baka la gore ba se ba monyalela ga botse ga se ewe batswadi a re tleng ka mo go lena ka mo moroka o tla gore go tsena wa diapesha go tswa ka kua le ka mo batswadi bana ba lla ba re lenwa perepere ba re lenwa perepere koko ebile tate o ka re ba mosola bokaone wena ba go sola kudu ba re le a bina koko nkane o ka re le nyaka gore ba re a bina le re a bina le a bina le a bina le a hlapaola le phela ka jwala ngaka morre mišo motswadi yaka ke kgopela re le buleng pelo le mohlalosetšeng ditlaišego tša maphelo a lena tša lapa la lena o tlo le thuša ke a leboga motswadi le ka tsena ditabeng awa thobela ke a le tamiša le tate Moremi a ge koko le baemedi ba gagwe mo go lena mo awa yona ke a bonwa go bonwa gaka ke stress bankenya stress thata ke belege bašimanyana go na swana wa ya ka monneng go na swana
ke bonoša ke stress sang koko ba diang ga bana ba ntirele selo aowa ke ja mpia ga ke ja ke tlhakile bana ba ke ba ratharathela ga ke ja ke tlhakile ka nako ke ba rela ke re mphengse ga ke ra ba shimanyana ba ke re ke swere ke tlala ba re o na le monna ke re ke swere ke tlala o belege go sheditse bana ba go fepe ke kae ke a buja nna jwanong ka nako le boreka kang koko ka gore jwala borekwa ka tšhelete ditšhomi di a reka ekwa he o ne ditšhomi koko re swara patši heba ya mo di a boa pene yona ga ke ne nayo le pene a ke ne nae ke ankga ge le fetša go gola modende koko ga še ke gole ngwana mma a isanne ga še ke gole koko a se thaka go gola a še ke gole o ne mengwaga me kae koko wa 68 65 a beile 68 1968 68 69 70 awi mmago mošimanyane ba reng ke nke ba go lapele ga ka lebile monyana nake a re ilokiše mo lebaka la gore o se ka gola ba re mengwaga ga go ga ebe ya fihla a še ke go le molo ga oa banna koko o ne mengwaga me kae bana o re kwa 68 mara o swantse a gole o ne 58 o šaletse ke 2 years gore a gole okay a tseba maloba ke bone mme o mongwe mara o na le 50 o ne 50 manketse mmagopontsho 53 mara ga ka tla mo o ka ba re o sane 30 ao mara koko ba mo ropile ko sentse ke jwala ke jwala gaso mara o re le moswariša stress aoba a re motshwarishe stress o ga botse kwa 1965 okay koko ntle le stress sa tate le sa bana ka kua lapeng la lena le a robala re tlo ra robala ka bana re na bona go sele ngaka she botsa ngaka gore ka mola gae ka mola le tshwenya keng le bonang a le boneng le kwang a le kwempele re ka ya ka mola go tate ka mona na ka bona selo a le bone selo ntate ka kapa tshwenya ke magotlo fela o le tshitaba magotlo tshwenya ke magotlo re tshwenya ke magotlo a kutumanya mmane re kanya ka tše gagwe ga itse di wemiša letsogo mola nna ne ke nyako a ke tsebe gore ke re ke a phošolola ebile ke tsebe gore ke re ke a mo phegiša a ke tsebe gore ke ebe jwang mme motswadi mo a bolelang a re mo fakela stress o ja nta le mo a rego yena o nwa ditšhoming o re o swarang o swara patši ntate ka kapa mathomong motswadi be re mo hlokomela re mo rekela dijo goba nna ebile ka nako ne ke bereka ke na le matogwana ke be ke kgone mo romela tšhalete and then ke mmotse ke ra reke dijo awa mathomong o be a reka ka go ntse go ya ga gore o mo romela tšhalete o iša jwaleng ke bolela nnete mma gomme ge ra tlogela go mo romela tšhalete ra thoma ra re awa a re kgoneng gore mohlomong re ka mo rekela dijonyana goreng o fa baagišane dijo tšele tša ka lapeng jwale ga re o nwa jwala ditšhoming a bolele nnete gore ditšhoming ke kae ke mo a reng yena o a bereka ga a le botse gore yena o a bereka mo a berekang gona ke mo a nwang bona jwala joo bo rekiša ke yena jwala joo ba kgatšha ke mo yena a tleimang gore yena o a bereka gona ka mo go rekišang kgatšha ebile e bo e rekiše ke yena re šetse re tseba gore yena ga a tšhaiša kwa mmerekong o tla a tagile ebile ga e tšike emma wa bereka mehle furugo wa tsoga ka gae o re ke a mmerekong o re a gona mo a rekišang kgatšha gona
ge re re o gotse ke mafelela kgwedi wa lla gore di-society re a ke re wa bereka ore awa ga ba mpatele gane ba re kwa berekang gore mpheng semolwana lepotlolwana le napile ba ngwala fase mmogo le yena mokgalajwe a tšee le mokgalajwe wa gage a ye gona mo go rekišang bona jwala jo ba tšeana ka moka a iše mokgalajwe gore a ya gape dikgomo gona mo motseng oo ba ba patele ka bona jwala joo ga ba nyake tšhalete gommene sa go šišimiša ke gore motswadi tata gore na mo gare ga kgwedi o tlo le rasetša a le botse gore ke nyaka bogobe ka kgang a le omanya o mmotsa gore ga gona bopi ga wa boreka ke mokana o tlo go botsa gore a inyake nna eo ke a bonyaka ene o ka se motime ke motswadi wa gago o tlo monela mara ge kgwedi fela a wa sa le tseba o a sepela o robala mašwahleng metseng ya batho ya marupi a robale ka moo wa tšhabe le tlo bala mmona ge mohlomong sa e fetile ka beke go ba tse pedi ke gona a tlang ka nako go a šokiša ke mo jwang a fitlha o swere ke tlala wa lellela gore mpheng le tlo mofa le ka se mo tlogele bothata ke gore gona mo ba tlaimang gore bona ba bereka gona ke mo jwala bo leng gona ebile gona re dikile go ya gona mo motseng o re ile llela mogala ba motse gore hle ba rake ka motseng wa gago o re nna ke ba raka ga ba nyaki o ya gae wa ba hloka mehle ga ba gona re šetse re tseba gore ba nyakela kae re šetse re tseba gore ga le jikela batla ba šalane morago ba arogana ga ba fitlha go a tulana go arogana mo pele ga bana le ba bannyane ba bana ba rena re ba tšhabišitše ka baka la gore re tšhaba gore ba tlo atopta mekgwa e mebe koko ba rereša bana ba tate mogolo ba rereša polelo ba e bolelang ora bana ba ga gona mo ba phuša ba bolela nnete twi ila le ba ngangitše dilo tse ba re bolelago ke nnete twi batswadi a re kwaneng sepedi se re lefahlwa le lebeletše ene koko a ke thome ka ya gago ya go noša ke ditšhomi ya go swara paki ge e ka ba ke therešo ba go noša jwala o phela le manaba ka lebaka la gore motho wo a ka go rekelang jwala a gahla ke ge wena o nwele o se ne tšwelopele ya bophelo ke lenaba ge e ka ba o a rereša o go rata ka nnete motho we nkane a sa go fe tšhelete a go rekela jwala ka yona wa ya go reka mohlagase ka gae wa reka bopi ka gae and then ge e ka ba ke therešo koko ga o sa le thaka ya ditšhomi ditšhomi ke tša bana ga o sa le thaka ya ditšhomi mokgekolo ko go dula ka lapeng la gage a jwala a hlagola a hlokomela legae le ditlogolo ge o hlokomela ditlogolo bo mmago bana ba tlo go hlokomela koko ka baka la gore ba tlabe ba tseba gore o hlokometše bana ba bona ge e ka ba o phela le batho ba basowe tšwa go bona o be mokgekolo wa ka lapeng bana bakhi kapa kgaitšeditše tšaka ke nako ya bona ya gore ba hlehlele strata ba thabe ka mengwaga a bona ka maphelo a bona ga ba kgone ka baka la gore gohle mo ba tsenang ba ba botša ka lena batswadi ba go swana le lena le hlolla bana ba lena mathata manyalong a bona le ka metseng ya bona ka lebaka la gore banna ge ba fapana le bona ba tlo ba botša ka mokgwa e leng gore ga go makatše gore ba swanetše ba be ka mokgwa ka baka la gore wena o jwalo banna ba bana ba ba tlo re ge ba ba hlapaola ba hlapaola ka wena ene go tlo o baba ene jwalo wa bona re ba tla ba hwela dikano tše e seng tša bona ga se therešo motswadi ene ge e ka ba wa bereka kua o berekang gona ka nnete o tsoga forogo ya mmerekong o tlogele go nwa jwala mafelelo a kgwedi ba go patele
and then o fitle ka gae o swere 500 o swere 300 o swere 600 ye o e bereketseng and then bana ba ba kgone go tlatša mo go ye o e swereng. Lebaka la gore o seke wa bona mathata ka lapeng la gago ke gore o phela o khoshe madila. Motho wa go khora madila ge a robetse o robetse, a kwe selo a bone selo. Jwale putšo ke gore ge wena o le motswadi o le kokotele o le umbrella o sa kgone go bona mathata a ka gae a swanetše a bone ke bana, ga se therešo. Taba ya gore ge le khoshe madila le tleng le gapana le rogana le ilwa le iteana le botjala mantšu a bohloko le go batša kgopolo tša bana ba le ba ruta gore le go sasa ba tsebe gore monna le mosadi ge re tla re ba ratana ba swantše ba rogane, ba swantše ba iteane, ba swanetše ba nwe jwala ile ba babedi go bontšha re ba ratana, ga se therešo. Tate a ke tle ka mo wena ka mo nko mo adime number 4 ye mo mo adime microphone number 4. Bana ba maikemišetšo a bona ga se go le bogiša ka batho kapa ga se go tšweletša mathata a lapa la lena molaleng, ba kwa bohloko and then ba kweša bohloko ko gore dilo tše di diragalang ka kua lapeng la bo bona di a ba affecta, di ba ama maphelong a bona. Tate motswadi kua gore ga a bua mo tenteng a reke saka la bupi a bie ka moraga lebati, bana ba ka mare ba sokole ka dišeba. Monno mollo mong ka lapeng la gage ke maikarabelo a gage go reka saka la bupi. Ge le fedile ke mo ba tla thoma go lasala sa gona ka go tseba gore tata gore na ga a sa ne tšhelete. Le tlo bolaya ke batho tate. Taba gore ge le swere tšhelete le kitimeng le robala maropi a ka moka ga ona le tšhaba go reka tša go ja ka gae, le tlo go le swere tšhelete mo tente ka mo dipotleng. Ge e ka ba dilo tše di diragalang ka mo lapeng la lena ke meleko, ke baloi, ke badimo, ke dilo tše ka moka, moroka o tlo le thuša. Mara ge e ka ba ke lena le swanetše le fetogeng ka baka la re kgomo go tsoša ye tetekang le sega ke batho. Ge o fetša go gola tate reka saka la bupi, reka 80 kg goba o reke 50 kg motumpane o bie ka mola moraga lebati, and then ye e šalang o te patole mo o te patololang gona, ene bana ba bone gore na ka nnete le te patolola mo kae. Re a kgopela re a le rapela batswadi le senya bona gore le belege kgarebetše ka onana jwang. Jwale di swantše di palele ke go thaba le tšhomi tša bona, di palele ke go thaba mo di tsamaya gona, di palele ke go thaba le balekani ba bona ka baka la ditiro tša batswadi. Ke bošaedi, bona ke bošaedi, ke bošaedi. Nna ke tsebe gore nka no boreka bupi mafelo ka e swara tšhaleng reka bupi ta bona ke a boreka. Ene re kgopela gore monna wo a berekang ke koko a mo rekišetšang khaša a se ka tlhoa o ka se re motho wa go bereka wa mo patela ka jwala, a go kgonege. Motho o ne bana o ne ditlogolo ge e ka ba gore theeleditše gone jwale nke a leke go fetola se sengwe. It's either a rake koko ye go ba mokgekolo wa ka gae a jwale, bakgekolo ba jwala, bakgekolo ba phela ba hlagola dijarata forogo le manthapama, ba ntšha dijwalo ba lema ba dialotšeka ke mebereko bakgekolo ba tlhokometše ditlogolo. Monnola a rake koko and then a se ka tlhoa sa fa koko jwala ka baka la gore ga e fa koko jwala gore a re o moropa tšhelete a gage, gape koko mafelong a sa tseba le gore o berekela bokae. Jwale taba e swantše e emeng batswadi le bana ba kgoneng go le hlompha, ditlogolo di goleng di le hlompha. Taba gore tate wena o sware tšhelete o te phenaga go o boa o nyaketša go ja ebile o sa nyako o tseba gore o direkile ke mang. Bana bao ba godišitša ba go kolote selo, ko wena o ba tlišitšeng lefaseng a ba go kgopela gore re tliše, o ba tlišitše lefaseng wa ba godiša e be e le maikarabelo a gago a gore o ba godiša. Jwale le bona a ba go kolote gore
tate o re godišitše re swantše re gapeletse ga go mo direla 1 2 3 4 ba ne bana ba bona ba swantše ba lebelele bana ba bona ba agele bana ba bona maphelo and then e tla re mo lena le leng batswadi le stakileng gona ba le stakolola ka go tseba gore le batswadi ba bona ga la a swanela go sokola ba le gona ba phela. Moroka ke lebogile. A ke go leboge malome ka kapa ke le leboge bosesi ke leboge koko ke leboge tate mogolo bana beshu ke thome ka sesi ka mola sebabo se go tšwago se nyaka gore re se alafe go na le sebabo go na le seqhitho ba kgona go go tšhela ka leswiswi le ileng gore le kgona go feleletša le go bakela gore o no tšwa dišo e le ge ba nyaka go senya sefatlhego swanetše o kry-e ditaelo phethe ngwanešo o na le mogalabe le saete ka modimo wa lefe maatla le phethe le be le aga ga lena ke kule kgaetšedi ka mo alla ka taba ya Spine before ka bolela lo tšentši santše re se lekole re bone gore bothata ba sona ke eng o lla ka go ngangega mešifa o lla ka gore o babela ke dirope taba ya sesi nkare go yena a tle ka gae ke mo lebelele ke bone gore bothata bokae gobane Spine a re no bapalla go sona motho a ka golofala sesi santše a tšee bolwetši bo bjalo ka ntho santše a e phethele ka pela bolwetši ba tšhoganetšo bana bešo le a hlaka wa tseba go tlaiša ke batswadi a go swane le go tlaiša ke ngwana go na le dilo tše dingwe ge batswadi ba di dira di kwiša motho bohloko ene bona ba di dira nako ewe ge ba feditše go sa jwala botswele and then a ba bone selo sa phoso nna kua ga matlala a ke tshepe gore ka le lengwe la matšatšing ka dira modiro ke dira modiro go ra gore santše ke dire modiro banna ba ga Moremino ba bana gobane modiro o mongwe le mongwe re o dirang go lwa batho ba bagolo batswadi ba rena gore o le ngwana batswadi mola e swanetše be bona ba go swarang gabotse ba bontšhang gore lapa kgoro e thegile ke rena o kry-e go elwa bona goba e ba bona ba go segišang ka batho nte wa setaba e botse ene ke ntongwe e leng gore motho o e dira gone jwale ga a fetša mo e šala mo bathong yena go sasa ga a tsoga o right o ka ra go ne phoso a e dirile ge le šala le re le ile mošate go bontšha gabotse re le e thomile go egala ka gae pele ya lepalala ya mošate e padile ka mošate le tlile mo go na le ntho nngwe re ka e tšea gannyane ye nngwe ra tshwanelo e tšea gannyane bothata bo mo go kuku o nyaka thušo ene thušo ya koko gore koko a loke o swanetše a tloge tafolkopo a ye go phethelwa ditaelo a dula ngakeng gobane khaša ya bolaya ke bolela so ge ke re go na le mme o mongwe ke bina le yena Maloba o ile ga mpotša mengwaga ga senke ka tshepa ke nagana re le wena go ka mmona o ka tšea re o sane le ma 28 or 32 years o ile a re ke na le 50 something a sanka ka tshepa lebaka ke eng mmele o nyaka gore ge o le motho o swara gabotse ge mmele o ka se o swara gabotse o tlo senyega ene gone jwale koko a re tsebe gore ka mogare ntwa la e motshumile go fihla kae sa mathomo ya fiša
ene koko ke mmago lena a gone gore le tlo dumela gore le bone mmago lena a nwele a sepela tseleng le tate ba etla ba omanyana ene stress a sa swanela go diriša diphoso ene stress go na le batho ba bangwe o khwetse ba le ka gare ga dikamano tša marato ba re a ke nyake go bolela gobane a ke nyake stress e fusanya ke go bolela ka gare ga lenyalo la gago o ra gore o santse o bolelele ke gona go khomotse o tlo thuša keng unless o khomola o tseba re ke ya tšhaiša jwale mama le papa ba na le mathata ene mathata a bona ba feleletša e le gore ba palela ko go a bolela ka mogae ba tsamaya ba bolela mo tseleng ba ya ka gae and then dilo tšela ba di bolelang mo tseleng ba tsamayang ba elwa ba lelekišana batho ba thieleditše ba bangwe ba thieleditšeng ke dira tša lapa la bolena and then batho ba le ba tšea ntongwe le nngwe ye batho ba le ba e bolelang go sa ba tlo roga bana ba lena ka yone koko ke mma gore ena santse a kgaogane le jwala ene o bona koko ke nyoko go botša nnete malome ka kapa o go botša nnete a re batho ba phelang le bona ba go rate ebile a ba go naganeletše botse ke ne nnete gore koko ba gwera ba gago ba ka se ye go kgobokana ka gare ga lapa gore lenwe kgatša ka kulapeng la gago go ne dilo tše ntšhi kudu santseng o di lokiše ene le ge nke bo gola bo ka se dire selo le wena ka tšhelete gago gobane wa bereka mo ba reng wa bereka mara go a swana nte o e berekelang a e bonale le gone jwale ka lebaka la gore a gone nte o ka reng o ka e ria e botse ka mola tate wa gola o robala maropeng a batho o tla bola ke batho ba tla tšea gore o swaregile batho ba atimela matšatšing a bolekgone ene a ke nyake gore ke kitimiše boloi kudu nto nna ke e bonang ke gore lapa lela e no ba bopapallo ene le bakgonyana ba kitimile banyala ba dira nto botse ba tšea basadi ba bona ba beela thoko gonjwale se se a ka se tlogele koko le bana ba gage gobane koko o ba tlogela bana ba tswa ka malapeng leo e leng gore batho bao ba tiphediša ka kgatša batho ba le ba re no rena ra gana go raka batswadi ba re ba rakile batswadi ba lena ba gana a bona mo bophelong batswadi ba ka ge o le motho mogolo ga wa swanela go dira phoso ye e leng gore e tlo ba go fitlhelela e bona ke ngwana a batla go kgaleme ntho ba reng ke stress koko e gona ya phela ebile ga e thome gone jwale ene re sa tlo phela ka yona re sa tlo phela ka yona ge o e dumelela gore e fetoše bophelo ba gago gore e be bophelo bo bana ba gago ba sa bonyakeng o tlo ba le bothata ene ge e le re koko o nyaka go tlogela go nwa o apallo bolela and then re le thušeng lefelo le le bitswa go rehab le batho ba bagolo re a ba iša ba kgona go tlogela ntho e leng gore ba e dira ene bana bešo tate santse le motšeele karata a ka se lebethe ge o le motho mogolo o swantse sa mathomo o tsebe gore tšhelete ya gago ya mphiwa fela ke ya gore o patele di-society o reke dijo ka gae o fepe bana ka gae o te tlhokomele go be le tšhelete e beiwang gore ge go ka ba le kotsinyana e ka diragang o kgone go tšea o thibe fao nna a ke kgone go swara tšhelete ke mo le bonang ke kgona go nyaka batho ba e leng gore ba tswa sekolong ba ithutile ka tšhelete gore ba tla ba bereke dilo jaaka
tate o swanetse go dumela gore yena ga a kgone go swara tšhelete. Lebaka ke gore o ka se nyake bogobe ba bopi bo o seng wa boreka, ene o ka se nyake bogobe go bana re sa tsebe gore tšhelete ga go tswa go ija le bomang. Dilo tše ka moka di hlola ke lebaka la gore tate le koko go ne nto ba lwang ka yona ba sa le botseng lena le le bana. Ene re ka se ibitse gore ke sephiri gobane ge ba sepetse ba le kua tseleng nto o ba tsama ba bolela ka yona, ene e kwa ke batho ba be ba seng ba swanela go e kwa gona le gore nke be e kwa ke lena le le bana ba bona. A gone gore ba ga botate ba ka thabela koko gore a nwe khatša, ke ngwetši ya bona msa. Ene le tate a gone gore le yena a ka thaba gore mosadi a gaga a phela mmonana a nwele. Ene nto nngwe ke nyakang go botša batswadi ba ka, bophelo ba gore ka gare ga lapa la bona ba tlo phela ka go itiana, o mongwe o tla bola o mongwe ba se tshepe. Mosadi ga a bethwe tate, bophelo ba gontšwa le boboima ba no go swara le go le mogalabe. Koloi yela ya go laiša batho yela e laiša le mogalabe, batilela le ka segane go bulega ka gore wena tate o tsofetše. Ke a kwešiša gore o mogadile gantši, o ka no ba o lapile. Jwale ke sa nwa re kwana gabotse maranwa ai ya soka o a go apeela ka mogae, o a go apeela ka nako nngwe ga nwele awa mo gona ga kgone. Alright, wena tate mokgekolo wa gago o mo rata a se anwa, le wena o re a tlogele jwala. So ga anole jwala o betha wena goba ke wena o lekang go betha yena? Go thoma yena pele a re wampete a re o ka semphei. Koko o tia mogala bo wa borena? Ke yena mphenyang, ke yena mphenyang. Gane le tloga le lwa go ene le jwala jo botlanae ga ke re ke botloge jo tlana jo re tla reng a ke rwa kwa o botla le ta botlanae gana kwa ke berekang o tloga etla ga fihla ngwadiše a ba ngwadiše ke re ka momanya ba ngwadisha ka nako ang khapele tša re tla re o ne ke bogane e be le tshirime bonwe ke yena e gae a ba boemela ga anwe le a re tlerie gae ke re a fa wa nagana gore ke mmereko nna o ntšhaletše morago mona botlogo bo e tla nae o tseba kgona tše ka moka o tla najo. Nna ke tswa mo ga matlala ke yena a tsebang kgona kgatša tšela ke rutile ke yena ka tšeno e tshotlhola ka nna. Ke bone mogatla e mešha letsogo mola mogatla aowa mma bolela nnete ke re botla nae le wena kgona tse ka moka mma o wa ditse aowa no o ya bapeding ra go kgalema bapeding mara o ska re ke tate mma bjala bo le bonwa ka moka and ebile gone bja le wena o wes tate o wa kolomaka go skoon ke tate ga o suele tate wa dikapela ga o tsoge frugo metlhe le metlhe mma o tsoga metlhe frugo tate ke ena a kolomakang tate ke ena apeyang ga o motlhatswetse ene a o motlhatswetse mma aowa bjalo o ska re bjala o tlela ke yena ke bohlatswetsa kang ga re ke sešhipe sa go hlatswa ke bohlatswetsa kang mma ga se reason ga se reason koko ka rata mogala bo e swara ke mang nna le sale ke belegwa ke tsebe le mala yana nka se go botse re ke jwa sale o belegwa aowa sala nnyala ke tsebe ka rata ga go ke tsebe nka se go botse re ke nomoro mang a ke tsebe a ke a e bona le ka itlhole a ke tsebe tate mogekolo wa lla mo ke gopela le fe koko maiko ke fe tate o tate koko wa lla mo gore o nyaka go tlogela bjala wena o motlela nabo awa na ke motlele bja kwala pe jwale yena o tla o tshwere ka noši
o tla botswere nna ka nako ke tla ke boswere ke re Ba wena o tla lapeng. na yo khono ka nthela mokgongwana wa bolelang go koloma ka ona le go suelago go khopha ngwana a tsogang le di suela ka se le tone go khopha wena alright o ne go ba tsatsi le wa ba re go tla society fela e ke tla khopa la pala mhlele mhle alright koko wena le tate le sa kgone robala ka gare ga kamore teng a re khonane o ntele ke ile re ke a loya awa ke re o ntele ke ile ba re ka matei slop wa re ke mollo ba ba ntla le setlhare ka 2 liter ka se gana go selwa ka re se tshetse na go ke mo nyala wa re ga re bala wa re jo hlengwanto ya ka re go go loya wa thoma wa tla kgodi ya bobedi wa tla le 2 liter setlhare ya Sprite wa re no a tlharise ka re ke seno se tshetse wa ra go na ba se ka seno se tshetse seno ku ene ka re why nga ke gore la re seno ke nna wena o sa seno a ke re sa ntse bana ka wena o seno o se tsheri matei slop ka se gana mafela go dia go ba se humana wa no tlharise wa loya mos wa loya ka re a wona ke loya a ke rwa ka se tja ka se lahlela ka kwa next door ka next door ba se go gola le matla ka le ba tshuma mogolo ni bilao mana re ba lahletse dilo ka se ka mmotsa sele ka homo le bjale ke fala go botsa ka tlhare se ke re tlhare se ke sang bo re ke seng o se ile ke ngaka ma o khapeletse ke seng o re nna ke a go loya ka go sa e banne o re nna ke a go loya awa ga iteng ke ntwe ra go dia go raro o ntshitse ke eng ka gare ga kamora tate mogolo ke ena a tlogela nthelare ke robala ka kamoreng ya mme wene shala ka re nna ke a shala yena a ka kwa go mma kwa kamoreng a ke re wa kwa a robala ka mo bo go robala mmago ke platana e kanyana le bjalo o se re khia ja ka moo a ke re wa o fedite ke feditše nna ke feditše gore se ka robaleng ile nako ke monyala bakgale ba le kwa ba ngwadiša kgomo sekoloto ba re no re nyala kate re tla tšhia kgomo re sa go sela jale mihle e sa le go tloga moo kana ka go tloga ka ngwaga 2024 December e sa le re tlogelana moo a re go tshwantšhe kgomeo ka mokobong jaaka o ka sekeng ke tla thotha ka go ithobalela ka kwa plateng ya me ke mo tlogela noši a re ke sa seria and la bobedi ga le gona kwa mmerekong kwa ke ya kwa wena e ke fitlha kwa ka ba ke re ke tiša le bane a re o nyaka mo mmerekong o nyaka go bona ba bona ke re mara mosadi o ntare ke ngwana ga a re a ka tsoga re betse le nna ga re nyaka go bona kore go na le ba dulang le bona ka botse o sola gore tate koko a ka bane molekane o mongwe wa ka thoko wa ya nthare ba ishe ke ntshe kgomeng ka tsoe ke robetse ai nyaka ke nna nyaka ke batswadi ya ke ile gae ka mga matlala ba enyaka ebile ba robetse o tla mpotsa gore ba enyaka ba re nna ka se robale le monna maoto a masesinyana nna ke robala ke banna ba dipotris o tlo fetša ka goreng o sa intšhe kgomo eo from 87 ke nyala ke bela bana ke nyetše ke lekgolao ke le ngwana a boraro mara bona gore ko mokae lebile o tšere ena a nye ko mphetše ya go le fetša o swanetše a fetše a ka se fetše o ra gore betle fetše ke bana ba ga šala e kuta ka maruping ba ka se mmolae o rwala maporopora metsi o robala ka ona o utswa dikobo tša go pipetša majala o robala ka tsona ka maruping tšatši la go tšempe ke tlang ke mogolo e tla be sale ke mmona ka jeno o speech ga a boa gore solakiša batswadi nna ke a ditseba taba tša mohuto gore tlhakatlhakano e tswa legogeng legoga ke le lešoro ya legoga e re ka palelana legogeng ka montla go sa ne ngwane wa tlo re galang go tlo ba le mathata tate ya kgomo yona ya mosadi monyalo mo fetše mosadi monyalo mo fetše go se ka ba le sekoloto mara go na le taba go ekwa ke re mara o tlo nyala mosadi jwang le tepolaiša tlala ka gae dišeba di le gona ke nakwa gore nke be le thaba le rera le iša dikgomo tše di nyakegang ga matlala jwale
go apala ka lebaka la gore go fitlhile ntwa ge o tlhoka mmela o nao o tla no bo tshwanela le rena bo moremi a re nao bo maubane ba nao mmele akere so re se ke ra tshepišana gore mang o tla ya go tiketla le banna ba go nona mang a se tiketle le banna ba go se none a se polelo e botse batswadi baka ke no rala gore ke a le aga kere ka gore ke ngwana lena go sasa ke tlo ria diphoso santse ke age ke lena tate bothata ka ga e santse gore go loke legoga ge legoga le ka loka kamera ya lena ya loka ka gare ga ntlo go na le office ke eteng ke kamera ya monna le mosadi ge ditaba di ka palla ke go loka ka gare ga kamera di tswa ka lebatile o ka se tlosa dithiba o di bušetša morago go ya le ka mokgomogekolo ke mokwang o nyaka go tlogela go nwa bjala akere a ka bua ka gare ga kamora bothata e tlo ba ge wena go ka tla le bona go ra gore ge le tlogela ka moka ga ona bothata nna nka tlogela le ka gore go njole o šetse o nyadišitše bana ene bana ba ka no thulana le bagalabe ba bona go sa santse le baseka le tlo ba seka buang bana ba e le gore o tla re mola re ke a mokgale mare a le wena o robala ka mola ngwakwaneng o la o nnoši koko ga o dume o buela ka kamoreng ya gago ena a bue ka kamoreng go tswile yena go tswile yena a ka mo re pakelang dithuluso jwale tata o ka se robale le dithuluso ke a lebo mogekolo re bua ka kamoreng go molate batswadi ba ka nako ka ge e sepetse a re tiišeletšeng ye khitaba bana ba balla ka jwala ene ba lla ka taba ya maitshwaro wa lena gore ga e be a mabotse bana ba banago ga gona ba ba bolelang maakane alright ka moka tse ba re boelang ke nnete alright nka se ke ka solaola ka re wena o boletse so wena o boletse alright koko o re mo a nwang ke mo a berekang ro bereka jwang ka taba ya mmereko wa koko rena ntate moremi ke gale re mmotsa re a tlogele re ga ka tlogela re tla kgona go mo romela tšhelete e nyakang kana ke ya dijo kana ke eng e fela ka baka la gore na re lemogile gore a se taba go ruiša ke tšhelete ka raba mo patele gore a ruiša ke bona jala jo ene lebile ga ke dumele gore ke nnetegele re le bona gore yena o nyako botlogela a ka botlogela e fela o dira ko gore tate o tla le bona no cause tate o kgone go fetša beke go batse pedi a sa nwe a dutse ka gae e le yena a tswang frugo every day bula pele mogekolo re bolela nnete awa a ke bolele maaka mma ke bolela nnete ge nkebe le gore le baagišane ba gona mona ba tlo re hlatsela ka tše ka moka tše re di bolelang mo cause ba di bona bošogo le mosegare gone jalo go bolela mo radiong ga go ntšiše dihlong ka baka la gore ke jile ke dihlong too much mo e leng gore ebile ga ke sana taba gore mang o reng ka re nyakile thušo ene ke tlo tlogela mmereko ankere ene ke tlo itsoma tšhelete ankere o tsebe gore ke tšhaelela kae ene ke nyaka sete ene ke nyaka khiba basadi ene ke nyaka ntongwe le ngwe le tlo ntirela re tlo go direla mma it's not like go njalo wa bereka dilo tso ka moka wa direka o direke o thome kgwedi ke go nyaka mokotladi e mebedi ya dipetrutu ya dibetšhe mola ra tšhaela o napo o direka gape go njalo wena mma o bolela ka pele ga o bolela ka ntele ya go bolela ka ganwele ditlamo tše tsona tše lenyetseng ka tsona ga o di patele ke di rwele nna mmeleng di a isidilo ma di le nna mmeleng ke a di patela ene mma mara go thuša mara wa gopola re ke ga kae la mathomo ke go isitse sepetlele la bobedi ra ya tleliniking dikgalaopele ga kae ke go batja ke tata ka kae ka baka la bjala tata go lela mathomo a onkiša sepetlele dikgalaopele o nkhumane ke dutše go isitse sepetlele pele ka baka la bjala ka robala le wena sepetlele ne ile gala nke ra re dikgala ne se gala a ke re o tswa le ba ile ke gala ba ke ba ile ba re ke bjala ba re o nwa ntwa go ke ya go starta di fly machine ba ntšhela
ka go boa gape ka go isa dikgalaope ke nyakana le dikoloi mašego dikgalaopeng ke re ke nako ele ke dutse ke sa tsebo re tataatšatšileo ke lebeletse kwa kgantong o tšea molamo ka mogana ka malapela a tla ntia mo ka ona ke sa a ke re ko wena o mo romelang yena o mo kgokolosa ka kae mo setulong ga o mo kry-a a dutse so o a kgona go mo usetsa ka kwa ga setupo ka kwa fase wa boa wa mo tšhela ke di-jas flute ko wena o mo romelang mma ko wena o romelang tate go bolela nnete pele ga modimo serious batswadi a re dieng so koko dilo tše di bolelwang mmoki o ka no be o di gana ka gore di ješa dihlong mara di kwagala e le therešo motswadi thušo ya gago e gona mo lebaka la gore ke re thušo ya gago e gona moki ngaka Moremi ka kua Groblersdal o ne ngaka ya sekgowa ya berekišanang le yona o kgona go tšea motho mo pitšeng tše kgolo a mo iše ka kua metšhineng ba mo skene mmele ba kgone go bona re bothata ba mmele ke eng a ke re ke ngaka a setšo yena go ne le tše dingwe tše di nyakang sekgowa a kgone go tsena mo go tšona mara ke ka baka leo a nyakile ngaka a sekgowa gore ge go nyakega sekgowa ngaka ela e tsene ge go nyakega sesotho yena a tsene jwale motswadi dinnete e tlo no dula e le dinnete di ka se tšhentšhe maaka ko ona a tšhentšhang nako nngwe le ye nngwe so bana ba ke ba lla e kwa sello sa bona jwale ka mma go bona and then o kgone go dira dilo tše di lokileng gore o tle o kgone gore ge ba e jwa tseleng o kgone go ba kgalema ka baka la gore go nwe le ka mogošetšeng go le ka gona a gone ka tsela yeo ka tšeang ngwana o mongwe wa bana ba gago le mogala ba gago wa ba bea fase wa re wa ba kgalema o ka se kgone ene bana baki ba bolediša ko go kwa pelo bohloko ya go nyakela lena thušo so re kgopela re le ba thušeng gore le hwetšeng thušo so ngaka Moremi o tlo le thuša mo e leng gore go nyakega sekgowa o tla tsentšha sekgowa mo go nyakegang yena o tla tsena ka bo yena bana ba gešo ke a tseba dilo tše le di bolelang le di bolela ka go kwa bohloko ya go ja ke dihlong le tše dingwe e fela batswadi tlo no dula e le batswadi ene ebile batswadi ba no deserva tlhompho le ge ba phela jwang ba sa phele jwang and then se sengwe gape ke gore motswadi ga re mongale re tlo no dula re leboga gore le kgonne go tšea matsapa go tlapitšeng tše kgolo gore batswadi ba lena ba hwetšeng thušo so Moremi ke kgopela gore o re tswalele yona tše dingwe tše dintšhi tša go swana le tša botate tše ba tšweleng ka kamoreng banna ba dipotrisi kae re tlo di bolela ka kua gabotse and then re tlo kgona go kwa dintlha ka moka ka baka re mo wa kwa gore go netaba tše dintšhi tše e leng gore ke tša bona e le ba babedi and ke tša ka dikamoreng jwale ga di tshwenye re tlo di lokiša ka kua go jwale e no re tswalela yona and then way forward ba tletle ba ye kwa gore na re o bereka jwang go tloga keng alright ya mathomo taba ke kgopela koko a tle ka gae go sasa le tate mogolo ba tle ba tšee matšatši ba alafiwa ke ya mathomo eo lebaka ke gore theeleditše ke batho ba Tafelkopo ba e leng gore ba a le tseba ene go ne dilo tše dingwe di a direga batho ba tla mo dipitšeng tše kgolo re ba kgale se la bapala dikarata motho a re a ke saya o seke wanwa a ke saya ga a fihle kua go sasa o dira dilo tšela rena re sega ke batho ka re a re tsebe nto re e dirang so koko le tate mogolo nke batle ka mola gae go sasa nke batle ba phethe ditaelo matšatši nto ngwe e leng mo go bona e tla fologa tene re kgone go berekana le lapa le la gabotse ntene le serithi sa lapa le la nke se boe se be gabotse batswadi ba na le bothata ba nabo bo bogolo ene nka se bokgone ka tšatši le le teng ene nka se bokgone ba sebe ba chiefta kua Tafelkopo a ba chiefte matšatšinyana ba tle mo nke ke ba lebelele gore ba ya jwang tene ge ba boela morago ba tlo ba kaone o tlo bona koko ga ka pheta ditaelo tlalo la gage le tlo boa le tlo ba gabotse tate mogolo le yena ka pheta ditaelo o tlo mmona o tlo ba gabotse ntlo la bolena e tlo loka e tlo ba gabotse le nna ke tlo le thuša le re emele ka mola kere ke tlo le botša gore ge re tloga mo re o bereka jwang
ke a leboga. Ile marobe, ile mashuba shuba. Kibonika nonyana yela mankaganyani, nonyana badoi, la palesuke marobe. Kautaka silo sela sa mutswadi waka, ale limite la gare, morwalo. Shuba shuba Kijwale kanaga ena Inyorile pula te Na kitale lo Mbasari baga Kweta jwana No
lebelela la batswadi ba ka ke bone kanonyana ela ba re ke mankgaganyane gore mane lebitleng la gage o edisa dikeledi ba re keledi ya mošwana yelela ka dirupena lapeng la batswadi ba ka ele mangaganya nonyana baloi o ile kaina o šešego ka maloba e mangaganya nonyana baloi ke re o ile kaina o šešego ka maloba tsotlhe tse o di tlhokang o tlo di hwetša fa Butse Community Radio Station 96.3 FM, your friend to rely on. Alright, motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM metsotso šile ke masomepedipedi fela go itšwela go ere a ja le somete ke gore 22 minutes after the hour 11 o'clock ke ankele mosondi o be a itla go ena a re a mankgaganyane re a leboga balli ba rena ba lapa la bobediši ba ba gorogile re a le dumediša ebile re a le amogela lenanegong la pitšentše kgolo mo e leng gore le kgonne gore ka gare a ga ditlaišego tša bophelo la kgona go tseba gore tharollo ya mathata a lena le ka ekgwetša gona fa jale ntle le go senya sebaka prof Shibawe nke o ba tamiše o ba amogele mongaka prof ga ke batame Maubane batswadi ba ka le kae se re gona le kae nna re gona a ge re thabela go le bona ke re ge le fihlile ka fa ke ya go bona koko Shuena motswadi ya rena abuti sesi ke ba ga mang Kumwenda ya Kumwenda okay alright koko ka leina ka mang eni tate mogolo ka mola Emmanuel kgaetšedi ya ka mo ke Bianca Kumwenda Bianca ngwana le yena le o ne dillo le yena ka gore ke re bana gantši ba fela ba re ga re ba tšee fela ge le re o ne sello ke nagana gore re tla moko kwena mang nnana alright a go molatu ya Maubane ba fe melao ya gašo re leboga batswadi re gopela re difounu di beng silent fa we sa bobedi re se ke ra mentiona kapa go bitša maina a dingaka dikereke le baporofeta mo moyeng maina a baagišane kapa maina a ba o reagilego le bona kua re dulago gona se sengwe gape re gopela gore ntle le tikatiko a re duleng tafoleng ka nnete ye e le tlišitšeng mo ntle le tikatiko re arabeng dipotšišo go ya ka mokgwa e leng gore di botšišitšwe ka gona se sengwe gape sealemoya bagešo ga senya ke mahlapa a re hlompheng polelo ka baka la gore sealemoya se se theleditše ke batho ba bagolo le ba bannyane gomme lentšu le lengwe le lengwe le le tšwang ka magara sealemoya sontše le tsene tsebeng ya motheletši le dule gabotse le mme gabotse le yena sa mafelelo re ne le dikemera ka mo bagešo dikemera tše ke na le bonnete ba gore ge ntše le swere difounu kua gae le ne le go scrolla le bona balli le kwa ditaba ba bangwe ke ba le ba tsebang ba bangwe ke ba le sa ba tsebeng jwale le kgono le ba bogetše lena batho bawe a ke le tlho le bogela ba bangwe le kgone le ba bogetše lena lebaka la dikemera tše ke ba gešo ke gore re ba le mathata gore go jwale ge le mo le le baga Kumwenda right Kumwenda baga Kumwenda
ba le bone ba tshi ba founetse ba bang ba ga bo bona ba raga ke re la ba bona bana ba sesi le ba bona bana ba abuti ba re segisha ka batho mara lehlaka ba le gona go se nto ba ka le thushang ka yona go sa batla ba founela ba bang ba meloko le metswalle ba bolela dilo tše lena le sa di bolelang mo moyeng lebaka kgolo e le gore ba nyaka go le tlhoiša ka ba bang ba ga bolena kapa gore le tswele pele le lwele ba bang ba ga bolena jwale di-camera tše ke tša go netefatša gore dilo ka moka ga tšona tše le di boletšeng motho mollo mongwe wa di tseba wa di ikwa le ge go ka ba loa ka tleng a rala a bolela ga botse le boletše ka mang gampela se direng motho mollo mo o tla ba tseba re ga se therešo so ke lebaka la rena gore lo tše ke di beng gona ka baka la gore batho ba thomela batho maaka ba tsentšha batho dipolelo ka ganong jale re a leboga ba gešo ke tlo bapala setsopolwana fa ge ke fetsa go bapala setsopolwana se ke kgopela gore le tseneng ditabeng le re feng ditaba tša nnete maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga le ka no re fa ditaba tša lena ke dumedisa ntate Moremi le botlhe ntate Kakapa ke ba dumedisa botlhe le kabinete ya hae e le tlhomphile batswadi ba ka da ke eni kumenda ke tla go Falbank ke tsisitse gore le tle go nthusa ke a lwala ke na le bolwetse jo bo le gore ga bo fole e sa le ke due ke sekaku mo le ra go mo ga se fole ke di dula koko a re se ke ra bitša leina leo mo moyeng ga la tshwanela re kgopela le le kgopelele ntshwarelo okay tshwarelo ntate re a leboga tshwarelo dilo ke sekaku ke se segara go fola ga o se lebeletse o tla re ke lebadi mare ka mogare ka mo se a bereka legetla le lone ke ile o ka re go tlhaba di nnaletse mo legetleng le la ka le kore ke letsogo le la nyena le o ka re la gwa a ke di sa tleliniking ba re ke ramatiki mare le na le dinnalete tse tlhabiweng ke dinnalete mo motseng wa ka go tlhakatlhakane dintwa tse di ka mo le masata bana ga ba utlwane bana ba lwa ke tsore bana ba baka eng go tlhakatlhakane malobe ile ha tše gateletswe ke ntse ke robetse mo mpetong ke le wa di ka mo ka moreng nna ka bona kolobe e ntsho e tsena kolobe e ntsho e tsena ha tshwanetse gore ke tsoga ke palelwa ke go tsoga ga ke kgone selo ebile kolobe re ga ke sa e bona e feletsela jana mo mpetong wa ka be ke bitsa bana ke bara ke re tla re rapele ke bone kolobe ba re kolobe ka e koko bana ba ba gopola gore a o ja ro makoko wa hafa o ka re tlhogonyana ga e sa bereka pile motho ka bona kolobe o sa robala ka re mme ke e bone tsena e ntshonyana ke e bone tsena ka monyako ya be ya felela mo mpetong wa ka bitsa bana ra rapela bolwetse bone bo tswela pele bolwetse ba ka ga bo fole gore jaanong maoto ke a gana go tsamaya dinoka di gana go tsamaya ga ke sa itirela sepe ke nna fela ke robetse sengwe le sengwe ke a kukiwa se ke se dirang mo godimo ga ntlo mo go lala go lla dilo di namela ko godimo ga ntlo kwa di re rasetsa le tsone ga re na boroko botse wa ka o tlhakatlhakane jaanong ne ke kgopela thuso gore le nthusang bagaetso nthusang kolobe ye ntshokoko o e bone magama kae ke bone tsatsi le le one fela ya rapa ya timelela sa ruri e sa le o e bona e tsena goba le ge e tswa o e bone ga tša e bona e tswa ke bone go tsena ga yone e feletse mo mpetong wa ka ekwa re a leboga godimo ga tše koko a di boletšeng le ka tlaleletša kapa la lokiša mo e le gore mohlomongwe ga di bea gabotsana aowa ke therešo tša di bolelang lapa le tlhakatlhakane nako e nngwe re no thabelana
10 minutes nyaneo e sekgale go tsoga sevunguvungunyana ene ga botse re na re ne le kereke e tsennang ka mogae ya apostolwa ke kgale tsena so ga re tsebe gore go diragalang that is why re kgopela thušo nke le re rarolleleng bothata bo maybe le ka mo kerekeng batho ga re tsebe o kry nako ngwe ba tlile sekgala ba sa tla so a re tsebe gore bothata keng ne le rarolleleng bona re ne le kereke apostolo sa le re ifiwa ke mogalabe a fetša go robala a re le šaleng ka mo so ke bothata ba rena mo gone jwale ra kereka a rena bothata every Sunday tsenela ka mogae kereke mara tšwelo pele go no tšwelela pelenyana mola e segale go a haka so dilo tša go tshwana le tšeo ne re kgopela thušo re kgone go roriša modimo kereke e kgone go gola no di kwagala gabotse di kwagala gabotse taba kereke ke a ikwa ke tlo lefa maele go yona kgaetšedi ya ka wena o lla kang hana ke na tse ntši tse nka di bolelelang wa tsena tse bo malome le koko tša ba di bolelang ke tšona gore hantši nna ha ke robetse kang le Noa ha ke robale ko jarateng ke fela ke itswa ke robala ko boyfriend teng he nka robala ka mo jarateng ho na le nto e le reng ya nrobala mara ha ke e bone ke no utlwa fela ha selo se ntshwara gore se feletse kae a ke itse he ke tsoa furu ke no utlwa ka nna mo mmeleng mo ke thapile ke metsi a ke itse gore o iralang so ke tsone tsena ge o robetse ko lesoganeng ntho e go tlaišang ko ga geno ka thobalano ga o ekwe e go tlaiša fela ka ke nka robala gae okay and then mathata be le re ngwana o ne lona ke a mogutama ke eng ke kgetlane no swenya ke kgetlane fela ke itse se sona leng na le bothata a ke mathata ngwana sontja a tsebe ke lene malwetse a sontja a tsebe ke lene jwale ka batho ba gona hana ke mona tshwenya ke o na le bothata ba kgetlana fela nna ke tshwenya ke bolwetse ba kgetlane le matšatši a mangwe ke ba sekolong magetla ka boima mmele wa ka wa boima ke a tswafanyana alright and ka thibeya ke kgone go ema pila ke thibeya moya alright a gona bothata ngwaneso re tlo go thuša koko lapa lela ka mola gae o bone kolobe e feletše kae e tsele bo monyakong wa ka moši e feletše ka kamoreng ya gago e netla ka phasiki kore ke e bone fela ga e tsena ka monyako gore ne e tswelela ka e tsweletse ka ntlheng ka ko dikamoreng tse dingwe ga kere ke lebela ko monyako ja bona korobe ke ya tsena jalo ke palelwa ke go tšhaba ya be e tsena e ema gampetong ya beenye e timelela ga ke bitsa bana ke re tla rera peleng ga ke e bone a ke botsa bana ba bona o kare ga se nnete okay abuti o bolela ka kereke kereke ye be e le ya mogala wa gago goba ke ya botate mogolo wago ke ya ga mogalabe e thomile go tswa tate a sa le gona tate e thomile go tswa mogala wa gago a sa le gona e ntse re kereka mogae e ntse re kereka mogae mogala ba re šia re tlogela ra sala ntse re kereka re tshwere le jwale re sa e tshwere koko nna taba tša gago ke di kwele go bo bolela mo be gone mo ke ngwalang gona o a sokola ntwa mathomo o sokodiša ke gore o tswile sekutu ene ka montle go bona la ile lebadi fela ka mogare se ya opa
sekutu se se ile ge se fetša go gotswa wa ema ka sona and then a se tšwe boladu a se tšwe madi gobane ka ntle go tswaletšwe go tlo nyakaga gore re ye go se hlola re se bone gore bothata ba sona ke eng ka lebaka la gore go na le batho ba bangwe ba kgona go ba romela ka moleko wa gore ba bolle ka gare ka morago ya ga nako e telele nthoela e tlo nontšha sekutu se senyane wa makala se etswa ditšhila tše dintši go na le batho ba e leng gore koko mebele ya bona e phela ka go opa ka lebaka la gore mebele ya bona e rwele mathata motho ba kgona go mo golofatša a dula godimo ga koloi ya go phušiwa go etša ye o e dutšeng ke kwešiša gore koko taba ya sekutu se ge re ka se tlhokomele go na le moleko mong ka Sesotho re o bitša sesepedi o ka kry-a mafelelong o e tla go opelwa mo gongwe mo mmeleng ge re tlo re ya go thuša wa kry-a e le gore ntwela e šetše e sepetše e kitimile mmele ka moka o hloka thušo ya ka pele ya bobedi kolobe ke phoofolo go berekiša ke batho ba bošego kudu kae ye e tlang ka magaeng mašego ge e felela ka gare ga kamora go ra re go ne mo e iphihlileng lebaka ke gore go na le diphoofolo tše dingwe ke diphoofolo go di lebeletše so ka mahlo fela di a fetoga go na le batho ba ba dulang le dinoga tše sa le di timelela ka dintlong ba bangwe dimpia sa le di timelela ka dintlong ke wena koko le kgono kolobe e timeletše godimo ga mpete ene o tsebe gore ge lapa le ne kolobe ntsho ka gare ga kamora a go ne nto botse e tlong go ba gona gare ga bana ba gago ba tla etemogela dikotsi ba tla etemogela go tlhoya ke batho ba tla etemogela go ba ka gare ga dikoloto ba tla etemogela go sepelela ke balekane ba tla etemogela go ba le malwetši bolwetši ba kgetlane re ka se bobitše boloi motho o gola le bona re a botseba ke ba go alafega go na le malwetši a tlhago a re tsebang gore ngwana ga gola swanetše alafiwe ona swana le ditlhogwana dilwana tšeo re a di tseba se boloi ke tše e leng gore ngwana ga a be le gobe le gonatšo boloi ke bo e leng kolobe ya go no felela godimo ga mpete phoofolo a e tsene ka kamoreng ebile a e tsebe gore kamora e ne mpete fela ka ga gago e tsene kereke ya hlokomelwa ebile ya šireletšwa lebaka ke gore batho ba batlang kerekeng ka moka a se bona ka moka ba thabišang ke gore ba tle ka mola ba tle ba phapathele re phela le batho ba e leng gore a ba tswafe go bakiša motho nto e seng gona ga re re motho o bakiša motho nto e seng gona motho a tswafe go no go bakiša re gone kereke ka ga wena gone motho a golang ke ntoela gore le ge e le gore ba go bolaela nto e seng gona kereke ya apostolo ke kereke ya kgale fela go ka lebelela mapostolo a mantši dikereke tša bona di a phutlama ene kereke ya apostolo ke kereke e nngwe e leng gore e thušitše batho ba bantši mapostolo a hloka go tethapediša gobane dikereke tše ntši mo magaeng di no fihla kereke apostolo e le gona mara ga e be le tšwelopele baruti ba bereka ka thata mara kereke a e be le tšwelopele so kereke gore se ka ba le tšwelopele re santše re ye go nyako tseba re phoso e kae batho ba ba raka ke eng batho ba ba kgeloša ke eng and then ge re šetše re ya go lebelela badimo ba tla re botša le modimo o tla romela manyoloi ya gaga gore ba tle ba re sebele gore bothata bokae then kereke ya tsena kereke ya fodiša batho ke tloga ke ntšhitše ke kereke apostolo ka ntlong ge ke sa le lesea ge ke thoma ke tšwela ka ntle ke bona letšatši ke godile ka fase ge kereke apostolo go fihlelela ke tla go ba moevangedi ka gare ga kereke apostolo yeo ga ene molato šu
molato ko re bophelong ba gago koko dilo di a senyega ge mokgalaba mola sepelang a go ne nto e lokang ka gae ka gare ga lapa go kgona go sepela mogalabe ge go fetša go tsamaya mogalabe o hwetše e le gore re aparela ke mathata gore go thoma go senyega nto nngwe le nngwe lebaka ke gore go na le bahu ba bangwe ba borena batho ba itirela boithatelo ka bona ge tate a fetša go tsamaya ba romela moleko go kuku wa baywa motse o ba molaleng batho ba dira ka mokgo ba nyakang ba be ba go berekele motse bolwetši ba gago bo tla fola koko re tla kgopela mangelo ya re fe ditaelo wa mmona ngwana le reng wa thibana amen go thibana ke nto re sa inyakeng fela nto e tlo go fodišang koko ke ditaelo amen re swantse re kgopele ditaelo mangelo ya re fe tšona re ye go nyakela tšona re go alafe o fole ntho ya ka gare e nyaka gore re e lebelele ka setšo re be re ye go e lebelela ka sekgowa gore na ka mogare ka moo a gone mo go ne le boladu gona na wa ntho ye ka montle e tswaletše mare ka mogare e baba tene re tlo e kry-a gore bothata bokae o tlo no tla ka mola Groblersdal ka mola re bereka le di-doctor ka mola a gone ye e palang ke a go lebelela mo go palang wa go doctor go tloga go doctor wa sepetlele go bua sepetlele wa bua boela gae a gone ye santše e pale molwetši santše a fole unless e le gore molwetši o le gale o tla gore na a fedile fela ge le bona ke ria so ke le ka gore balwetši ba fole ka bontši ka gore le a ba jwa koko le a ba jwa le roba le mašego ene o tsebe gore pain e botlhoko ka lebaka la re o tla duma batho ba robetše yona e go swere ene a gone nto go kuša botlhoko koko ya go swana le gore o nwe ditlhare tše ka moka o bone o ka ra go sa nento e go berekelang so ke tla le thuša malome ka kapa o ka tsena nna ke teputšhelelo tše pedi tše tharo batho ba gešo le tšwa kae original mafikeng ga re tla utlwagala Valbank batho ba ga kumwenda ya mogalabe o tšwa Malawi and then a kry-a a kopana le koko ka line ya bo mafikeng kowe and then batho thana ko batla Valbank and then koko le ne mengwe ge me kae gone jwale ke na le 8 le beile ke eng godimo ga wheelchair ke beile ke sekakuse le matolo a le mokokotlo sekakuse ile se thoba go tswa sa betha mangwele sa betha maoto a ke sa kgona go emela ha bara ba re ba nkemedisa a ke sa kgona go emela and then ka gore tate o tswa Malawi wena o tswa Mafikeng le ile go kopana le tate la nyalelana kae re nyalelane kwa o isa ka o mogolo ne le na setseng ka mogae e seng ka gageno batswadi ne ba tlhokofetse and then mmereko le ile jwang ga botate lenyalo la lena le ile jwang ko ga botate ga re a ya ko Malawi ga re a fitlha ga re a fitlha re no le bolela le bone fela ka di-WhatsApp le di-phone and then tate o ile go tlhokofala la mmolokela kae re mmoloketse gone mo Valbank gona mo Valbank ba ga bo be ba le gona ba ga bone ne ba le teng okay the reason why ke butša ka di-wheelchair gore koko o duditše keng godimo ga wheelchair moroka koko go ra gore e nobile mogolofadi tseleng ya gage ya bophelo a phela ga botse a sa kry-a dikotsi ga se a belego a le ka mokgwa a leng ka gona and then tabeng ya ngwana bolwetši ba kgetlane ke bolwetši bo ka tshwara mang le mang
tabeng ya go lapa no dula a lapile then lapa la koko go ra gore le ne le problem e leng gore e affecta bophelo ba ngwano go ba ngwano go ne le batho ba e leng gore kore ba mošomiša bošaedi and then ba mošomiša bošaedi that is why a tlo no dula a tekwa ka mogolo and nta go koša bohloko ko gore ka mo go ne kereke ba e tsenang e tumile ka go alafa malwetši ka baporofeta ba e leng gore ge kereke e tsene moya go bolela ba no emelela batopa jwale potšišo ko gore ka gare ga bokereke ba mohuta o ka gare ga kereke ya mohuta owe go hlaga mathata a makakakakaka ganeng moya ola re tsebang o swantse o phele ka mo meropeng o ka e wona o sa kgone go bona kapa o sa kgone go thuša ke bothata moroka mara a ke no dumela ebile ke ba kgothaletse gore go fitla pitšeng tše kgolo ba fitlhile ga botse and ke tloga ke dumela kudu gore thušo ba tlo e hwetša ke tshepa kudu gore thušo ba tlo e hwetša nna ke a leboga moroka a ke ne tše dintšhi tše e leng gore mohlomongwe nka tšwela pele ka tšona a ke tsene koko wa tseba ebile ge malome ka kapa bolela ka taba lenyalo la gago o nkgopotša taba e nngwe a o tsebe bogadi ba gago a o tsebe le gore bogadi ba gago ba phasa buang goba ga ba phase goba ba bereka jwang a mogale ba ka o mpoditse gore ba phasa yang a ba mpha le sereto sa bone o rile sereto sa bona sa Malawi se reng ke daile msopa alright and then a re ba phasa buang no kore a mpore ba phasa jaaka ba lemang ha re phasa okay wena o rile lenyalo la go fellela ga geno ga se siage ke kwa re se siage ba šetse ka ga gabo go go kwela ga botse ye ka ga bokoko na ile ga geno a nna ko nna ke le monyana ke na ile kwa geno a re ke ko ga alright wa bona koko ke bušeletša gantši go nyalana le batho ba go tšwa ka kua mošo wa mawatle e ba bothata ge le sa sepediše dilo gabotse ge le ratane le ya go nyalana sepedišang dilo ka tsela ya maleba ge ke re tsela ya maleba ngwetši swanetše e tsebe bogadi ba gage ge tata a re ke a nyala ga a bitše ba gabo a se ka no topa batho mo tseleng a ba ria ba gabo lebaka ke gore gonwe le tate o boloketšwe ka mo gona mo Falbank a ne bana ka kua ntle o na le bone then ge ba ka tla ba bua ba re ba nyaka tata go bona le o bereka ba re santse a bolokwe se ga gabo go ga e na sena ngwana go malabile sena ngwana bana ba diletse ba gone ka bo South Africa ke tla le thuša kgaetšedi yaka wena o tshwenya ke tokološi akere ebile ba nkgopotša ka mo goreng ke re go thuša ka yona tokolosi ke taba e thata o lile ka yona ke tokolosi ke taba e thata ke taba ya kore ke phoofolo ya go senya e ka go tsentšha ka gare ga lehu e ka go tsentšha ka gare ga tlhalo e ka go tsentšha ka gare ga melato e ka go senyetša mmereko e ka go loša le batho e ka go tsentšha ka gare ga toronko e ka go tsentšha ka gare ga bothata bo bogolo ba gore o feleletše e le gore motho mongwe le mongwe ga go bona o se motho lapa lela le tla ba le thokolosi gobane le ne le kolobe e ntsho koko o e bone a se ya gage nne e rometše ke batho gore e tle motshwenye ka molagae
so ntho e nyakegang ke gore re lwantšhane le memoya e sa nyakegeng ka molagare ga lapa lela then re le thuše lelapa lela le lokeng ge tate a dirile lenyalo ntle le go tsebiša ba gabo goba dikgomo tša gage di sa tsoga gabo jwale ka bana ge e le gore mme o ba nyalwa ke mogala ba go tswa Malawi le swanetše le ye go nyaka ba gabo tate ba re botse gore lenyalo ka se ga bo bona le sepela buang gore lenyalo la mma le kgone go amogelega ewe se le ka botsa koko ka yona ke sa itseng gore o sa gopola na se le ka nna le bona ha ke dutse le bona no re ke kgone nna le ena koko ke mmotsise ke re koko ka nako ha re ka ya ko Mafikeng ke mothoma ka kwa hao ke re gore o na le bana ba o ba shileng kwale ka nako ha o tshabe gore ba kana ba tseya ba ba berekisa na a re hiro ba cheka re no o hata mabala then re bu ko kwa ra wa roya bjang ko Mafikeng ko ba lo so ko nna ko re ba re na ke ngwana o nto ke itse bang ke te khumulele ke itse ko yona ke ra o ka a ba re ke ngwana ke itse ko yona so le re mtho ba bo ragolo ba nyalane bjang nintse ke nyoko yeo e tshwenya nna fele eo ya ntshwenya thata cause ke nyoko tseba mvele phia gore ke tswa kae ke mang wa tswang kae no a ke tsebe gore ke mang ke no ba Bianca wa ke slow sa bona ke kuku wa ka nna and another thing Moroka ne go ba motho wa mme o nyale ke mofaladi a kinya ke gore ke phoso mara monna o wa go nyala ga a fetša le dula mo lebelega bana mo o gopole gore badimo ba bangwe le ba bangwe ba netsela le language ya go boledišwa go ne motho mongwe a ka no fitla mo wa kry-a bolela le nna go sene ntwe ke e kwa mo go yena so potšišo ko gore tate o rutile bokoko go phasa mara ke tloga ke ne le bonnete ba gore ga a ba ruta language ya go bolela le badimo ba gabo le ya itseba go ira gore ge le phasa badimo bao ba ga kumuanda le ba phasa ka language ya lena and then potšišo ko gore na go ka be go kgonagala gore le bolela le batho ba ba sa lekwe nne gore le reng and as long as ba sa lekwe go ra gore a go nento ba tlo tsogang ba e tšhentšhitše mo go lena ka gore go ra re ba swanetše ba botšišane pele gore batho ba ke bomang sentsoele ebile koko le yena ka bo yena a senka a eya kwa go ra gore kua a ba motsebe and batho ba ke leng gore koko o bolela gore be ba le gona ke ba gabo bafaladi Moroka ge ba fitlha moki a ke fe motlhala ka ba mohlomong ba tswang mo Zimbabwe bo Mozambique ge ba fitlha moki ba titira di-family a se di-family a ba tsebane ba kopana mo and then ke nagana gore le ba koko a re mme ba le gona e ka no beile ba nobe ba tetswela Malawi ba tseba tate ka baka la language ge ba kopana mo South Africa a butuka runya go tsena re ke bolele so batho ba nne ba le gona ragadisa la tlhokofala go Malawi and then ngwana motho le papa so bana ba gage ne ba le teng ka lenyalo bana ba rakgadi and then go padileng gore ba tšie moga tša malome a bona ba ye go mmontšha ga bo bona passport ya gagwe sa le expire ya mang ya mama e be ile ya go ya ka passport ka gore kokoro a senka no ya ko mama ga botse o tswale ke batho ba Botswana re bola ka taba Malawi a ke re bolela ka passport ya koko e be ile ya go tswa Botswana ya Botswana a senke ino bereka go ya Malawi a sanka ya bereka go ya Malawi okay taba Malawi tlo tshwenya wena a ke re ke papa go mogala bo re bolelang ka yena ke nnete ene o tsebe gore wena o ne bana goba o tlo ba le bana
ba tlo nyaka go tseba gore papa ga botse ga geno ke kae tate mogolo wa rena re mo phasa jwang gone jale re o phasa tate o a robetseng mo ka setso sa bokoko wa bona so phoso e no ba yona yeo maubana e bolelang gore a re tsebeng ga borena and then re tsebeng gore ba bereka dilo jwang then re dingwaleng re di tsebeng gore le go sa salege ngwana a e ba le mathata e be re a tseba gore re ka kgona go ka mothusha bua maubana ene a kere moroka go ndwa le ge wena o phasa badimo ba ga moremi le ge o sa tsebe line ya bona go tloga kae mara o a tseba gore ba latelana jwang le ge o phasa wa ba bitša gore bo koko moketekete bo tate mogolo moketekete putšo kore lena ge le phasa le bitša bomang e ba problem sa mathomo o ka se phase nka se re ke le wa ga maubane ka phasa ke sa bitše badimo ba ga maubane ene nka se no re ke problem ntwe ene e serious ka nako ngwe moroka ke sa bušeletša a re leboge gore ba tlile because of gora gore go tloga gone jwale ke homework ko go abuti gore jwale abuti o swantše a tšee peke a epe go fitlela a kry-a gore na ga botse ba ba ga kumuanda ba bereka dilo tša bona jwang ya go kweša botlhoko ke gore ke monna go duele ke sure gore le ga re o dia dilo sa ga bo mogolo note sa ga bo papaga mola e le gore ga a bitse ka fane ya bo mmage o bitsa ka fane ya bo papaga so ke tlhakatlhakano e ntšhi that is why re eletša dikgaetšedi tša rena gore a se phoso go kopana le monna o morate mara lwela gore o tsebe boyena and then for the sake of maphelo a bana ba gago ka gore at the end of the day re kgobokane mo South Africa bana ke ba moki le monna modimo gane modiro go tlala ba bo mosadi o fela ba mpheta ge ba khuna magona ka mola ba re ba phasa still ba sa bolela language e leng gore kua ga gabo a ba ikwa ba itsebe wa bona e na le go hlola mathata ka bo yona ka nako engwe ene nako ngwe boragadi o tla khwetša ragadi yes a ne le bana mara bana ba ragadi ke ba kaku papa go bona kwa kaku go ba kwa ka mo kwa kaku alright o no go bolela le bona ke ne le go bolela le bona ka WhatsApp alright le ka di phone ba mo Joburg mo and then ge ba ya ga ba ya Malawi straight and then wena ntwe e dirileng gore wa rra o skwanya ka go tseba gore ga bo papa go ke kae keng ke a nyaka go tseba ka COVID ne tshwantse ke tsamaile before COVID and then COVID ya fitla and then ngwana ka wa ku Joburg ne re boletse gore re tloya wa lawyera and then last year a tlhokofala ka August ne re prepareile dilo gore ra tsamaya cause ke motho le gore yena na boa kwa alright so ambotsa ra tsamaya after mola ne tshale re kopane ke kopane le yena ne ke phela le yena so a robala a gone bothata wa rra re tla lokiša dipeke ra kgona go epa ga botse gore re kwetse moroka laelana le batheletše a ke go leboge malome ka kapa ke leboge le balli ba ba ileng batla go sa samaga gešo re ya nokeng ba le ba ke ba tshepišitšeng gore ke tlo ba iša nokeng re ya nokeng ene re tlo tswa e sa leforogo ka kgopelo gore ba fihle sa leforogo re kgone go bonana le tša noka ke a lebogene ba le be re tlo gahlana ka sontaga re tšhentšhitše date ya Sunday re e dira Saturday sa gare ge ke fetša go ne mo ke swantšeng ke ye gona so date le tlo e bona mo ba tlo poster ya gona ya gore ba le be ba nyako ithuta ka tše dingwe and then re tle re kgone go gahlana ke a leboga malome ka motheletši wa Mutse Community Radio go tšwa go nna ke le morwa motšha maubane ke tšwile twede. MCRS is forever grateful for your loyal support. We are where we are